Ima, ay chayam lame. Tu, nanong si mabuklamagi kapisengo. Ibungo, hayengdagi ban hanglani haibani. Imane, hayeng ayuk nganta kaithel chatluge. Aduga isa anigi chak thongnaba cheng walaktoini. Ado ngasidi isingse thaklaga tumu maram mokpani ichadi. Ima, kaygin koi kaithilse toina phamba yaroi ban tawi haise. Ima na kaithil chatradi aikoi di chara adum heli. Numit mangani sure. Mairian adagi kobi makok khutlaga chare ise. Ai chayam chaningi ima. Ibungo, leibaki irang leidana tawriba banine. Isa sidi, sese, isingse thaksalo. Aduga tumoko. Asuyam ngalisidi ima. Numit ta dengari kamang tumdeno. Ima, ai wama haibige. Adubura, makarongi ima bo koigidi ban numine na chakchana hawe. Yensu ngasu thong hawe. Haima, ibungo, nangdi kamaina khangiba. Migi mayumda changba yadi ko matungdi. Imasu imungda thabak losinma changkhre. Aduna di ai ima bo khoida chatlaga mogi chakchana bagi kondo phembige. Aduga ima ga chakcha dabasu kuire. Aduna chakra piyona hairuge. Ngasi na loire ne, banse. Aidi onthokna tangre. Hayingdagi thabak chatpa amuk hawrani. Ban manungdo kayadi nungaikre. Ahaw bathonglagasu chare. Loiraga amuk pothare. Hoini ichia, aishu yam tallabani. Haying oirakani khanbada. Haima, kanagi angang nung asida nupa macha ama leiribasibo. Kaino, asibu thoiba natro. Haima, thoibani niya. Aikoi thangnaba imungse asigi angangni. Kaidawrajano, amukta kauge. Thoiba, kaidawre, nangna duda leplaga leiridiya. Ima bo aido sum kainone adubura. Sat hayunya, mi yam tilinya. Aido ima bo khoi chak chabagi kon phengba lukhak sengbudo ai tawjake. Horen ima bo khoina chak chabo loiraga ima ga aigagi chak insang kita pibiyo haige tawbane. Thoiba, kon phengnaba midi ne. Aikhoigidi. Ado chalo mi yam tiliko. Ibungo, sa insang si loina lemene. Sorok mapangi khongbando aduda loina mak haidokro. Sak insang mayam si loina langthoi asida. Luka marakta leirabanina chabasu yararoi. Asumaina hundokte saru aingonda pibiramadi aigi lambase kolomgani ko.